Tormod Caimbeul. Rugadh Tormod Caimbeul, no Tormod a' Bhogsa, ann an Dail bho Dheas ann an 1942. Sgrìobh e bàrdachd agus nobhailean, sgeulachdan, dealbhan-cluiche agus leabhraichean cloinne. Rinn e mòran sgrìobhaidh airson rèidio cuideachd, agus bhiodh e ag eadar-theangachadh leabhraichean cloinne bho Bheurla gu Gàidhlig. Bha e na thidsear ann an Sgoil Dhìonail airson iomadach bliadhna, agus bha e cuideachd na sgrìobhadair aig Sabhal Mòr Ostaig agus Comhairle nan Eilean Siar. Rinn e a' bhàrdachd seo mu dhìthean a thug a mhac Seòras dhachaigh às an sgoil. Agus 's e Seòras mo bhràthair beag, b' e Tormod Caimbeul m' athair, agus 's urrainn dhomh innse dhuibh gu bheil an sgeulachd a tha seo gu tur fìor. Bidh sinn beò an dòchas ro mhath. Tormod a' Bhogsa, Dail bho Dheas. An dìthean leis an tàinig Seòras dhachaigh às an sgoil, bha e lùbach, lapach, leònte. Sheall sinn uile ris gu brònach, 's dh'aithnich sinn nach robh dòchas air a shon. Is dh'fhàg sinn e fo phràmh san uinneig os cionn na sinc. Bhiodh Seòras làithean ris a' bruidhinn, làithean cha robh guth aig duine air. Gheibheadh e deoch an-dràsta 's a-rithist, ach cha b' ann tric. Ach mar gun canadh e ris fhèin san latha cho fada: "Toir na croich, tha seo gun fheum. Èigh mi gu àrd nan speur, a dh'ionnsaigh neart is blàths na grèim, is bidh mi fallain." Is dhùisg an dìthean suas às ùr na uile mhaise. Is dh'fhàs e ro ar sùil, is lìon le toileachas gach gnùis, is sheinn sinn rainn a chum a chliù gach oidhche is madainn.